Sari jo nimmu. Halo. Jadi udah ngomong saya, aku sama uda saya. Lepaskanlah uda saya. Suruh kau ke sini. Nih, malah kau. Kusasar nanti babi itu nanti. Ndang songon i gabe disi. Gabe disiksa uda mi, ndang dok songon i, elek ma elek. Boan hamu ma na son. Ai son da ikut ini tuangkon da, boan hamu ma na son. Tuangku. Uson anggo ndang asa mangalapi. Bah, ingkon on na masuk penjara. Pamasuk ma, pamasuk ma. Olo, olo. Olo, olo. Olo. Patok ma, paligat ma. Asal ma kaluar uda kinimu. Olo, tembak ma. Asal ma kaluar uda kinimu. Asal ma kaluar uda kinimu, bah. Itu. Tembak ma. Ngeri. Ngeri ma si Pak James i. Datang si doho. Nge matehon. Ah, matehon. Bah, nge mate. Adik, adik kita. Nomor sigaret doho, Bin. Laju sabatang si Leon. Apa kata king madok polisi i? Aja bater king. Aja bater nala king. Pak, TPT ma, TPT ma jam. Ngapain dah jadi dah? Aja bater kala king. Aja bater nala king na. Ji boleh tangkap penelusuran nami do. Olo do masuk. Arang do ho tau da, bolo itangkap imana bae. Imana non. Dang ora atta. Paul masih mana dia. Anu, alana usul tangkap do dari sini no. I do kan. Bae muse ingan. Oh, jolo taruh memang jabuna, asa jabuna tangkap ati. Aja dok katam dewa, mangan do ho tau be. Ditangkap. Songon do. Songon do lang. Songon dia. Ita kan, ita na mardongan do. Oke, oke, baen ma. Ita sonari baju panguda si James do. Olo. Isi, baru ilakban do imana, alo dang. Nga dok nangkin ilakban. Ah. Nga dok do ikat tangan na saya. Aduh, nyai, nyai, ya. Aduh, be, aduh, bau bisa. Ah, ya. Ah. Infanteri, oke. Adong polisi nangkin i. Infanteri. Adong polisi i. Ah, tang, betang do annon au da bolo ditangkap polisi da. Ini waktu mulu-mulu da harus ko masuk masih Leo. Udang na masuk. Sandok bolo au tang, tang na lau do tau. Ayo asik. Tang. Habis ikan. Ida, taman nang jokor apa? Puri. Hah? Sayur bar ambit deh. Masuk ikan. Oh, nggak kami nggak. Nggak tahu nggak tahu. Tang apa udah beli hari, oh. Oh. Asi waktu dari Pak James ini, Bang. Ini mama tuan. Ayah, ada orang kasus si Pak James sama si Pak. Oh, itu lah. Anon, cita-cita gabe polisi do, nai. Polisi. Polisi apa? Batang boy. Maksud tu, gue anu banyaknya. Oh, berapa? Anu banyak tu. Asa tangkap on, muna manangkap udan i. Tapi kan saya di. Barang baik masuk mo. Masuk mo. Baru manangkap udan.